AISU president Jirbo Jambo amane muye. Delokke hupaga ngok atu lulumame ngok speaker Kaleb Tadeng luye, ngolu konno ADSU meeting ila, deme ngolu main lokke chairman e bonaito, yame hilo dem ngo, hilo bi ngo ludokpe muidung, ina ngolu ADSU lok dem chairman e Kaleb Tadeng luye. Delo ngok luna medake ngolu abu abime strong ape dulangka, sipe ibodung mila ngol takame lus milo aimaye. Delokke kaname hupake ngolu sip momin ikom jurisdiction ke limit ke kadung, dem ngol lubi ka, lupang kam hadung, after Solung, ngolu ADSU kom regarding movement iye, sipe la ngol takame lubo hudula airu ke ibadia. Sa takame anam pa hupake chairman luye. Thank you, takame. Introduction lubi nam kamang, president lubi to dek, takame address nam kom kamang. Ye melo, direct, let's come to the point. तो आज का हमारा शिव पार्टी का जो हम लोग का यहाँ का बुलाने का एजेंडा का मुताबिक no PFR over Ane Siang, ये इशू को लेके हम लोग उस दिन 5 अगस्त को डीसी सियांग को एक मेमोरेंडम सबमिट किया है। जब तक जो real land owner है, शिव पार्टी लोग से जब तक आप पीसफुल टॉक नहीं करेगा, तब तक अभी गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल प्रदेश इसको बिल्कुल PFR के लिए रेडी नहीं करना है। Delokke आप लोग जितना अभी लोग अंगुला दे दो, मीडिया का तुम ने बुक करना में गए। तो likewise, no down no PFR को लेके so far, आज तक हम लोग का सियांग डिस्ट्रिक्ट का वेरियस विलेजेस में से आउट एट गांव बूढ़ा को डीसी जो है सस्पेंशन करके रखा है। अकॉर्डिंगली हम लोग उसको उस दिन का 5 अगस्त का रिप्रेजेंटेशन में हम लोग लिख के दिया है, विदिन 20 डेज का अंदर में उसको जैसे भी रिवोकेशन करना है, नहीं तो हम लोग डेमोक्रेटिक मूवमेंट करेगा। और उसके बाद जो अभी तो ये अपर सियांग में नहीं आया है, हमारा सियांग डिस्ट्रिक्ट में चल रहा है। जैसे पांगकांग बस्ती वाले ने PFR sign किया, रीगा बस्ती वाला ने PFR sign किया, अभी फिर रिन्यू नहीं किया, फिर कल ही रिसेंटली आप लोग सब सोशल मीडिया में देख रहा होगा, बगिंग भी किया। तो उसका लेके हम ये बोलेगा कि जो PFR कर रहा है, जो नहीं कर रहा है, तो उसको भी लेके PFR अगर असली में तब मानेगा जब ऐसे गैदरिंग होके, बस्ती में बुला के, मुसुक में करके, मास गैदरिंग होके जब चलो हम लोग मानता है, तब उसको PFR आज से करेगा, तो वो PFR, वो PFR होगा। लेकिन जो बुला बुला के सिंगल एक एक आदमी को बुला के CMO office में, DCM को ऑफिस में जो PFR करके रखा है, उसको ADSU कभी PFR बोल के नहीं मानते हैं। और जितना भी मीडिया बंधु और जितना भी जो वेरियस प्लेसेस से जो जिसका नाम आप मेंशन किया है, देखो अभी जो छुप छुप के PFR कर रहा है, तो आज जितना हमारा आदि में सबसे बड़ा केबांग होता है, आज जो हम लोग ऑर्गेनाइज किया है, पोगुम पोकांग केबांग, तो इसमें out of agenda हम एक चीज लेके वो ऐड करना चाहेगा, जो PFR को लेके। देखो आज सिचुएशन ये हो रहा है, जो PFR कर रहा है, वो बस्ती का तो है, लेकिन जमीनी स्तर में उसका एक भी मिट्टी नहीं जा रहा है। सिचुएशन इस टाइप से एरप्ट हो गया कि मान के चलिए हम रीगा बस्ती में है, रीगा बस्ती का बीचों बीच हम बैठा है, तो हम अपना घर को आग जला दिया, आग निकल के किसी दूसरा का घर को जल गया, उसका हम आइडिया नहीं, उसका हम नहीं रिस्क नहीं लेते हैं, क्योंकि हम अपना घर को आग लगाया है। ऐसे तो सिचुएशन आएगा ना, और ये नहीं आना है। Delokke Pogum Pokang gídung hina takamem kom lugap linname, rodok kanam buluk lukolo ila government em iduk em akona ai akumem dono ira paklo duna emari likilangka. Deyala dem ye gam kom kebang lubinaka, bí akona kumem emari kamang ai. Ai akumem ma deri tungkane. Maina gyarlangel, gyarlangel, dektinam dolungem guak dong birik kamang, bí ai akumem deri tung ai. Dekke ke wak ke PFR sign ina ke dekong, bí PFR em bí among kadung em toto kaidong bí sign igo ngok among em, ngok ahi em, ngok bagan em labi lagi mata. PFR em bí toka, dam dem bí among em bí toka, bí ahi em lagi toka. Dem hingga bí nong. Dekke second point, withdrawal of paramilitary forces in, hing toka do lubi to pehle isko bata chuka hai. Dekke Pogum Pokang kebang immediate और जो third number point, देखिए, हम आज कितना 27 टू 30 इयर्स का बच्चा है, लेकिन हम लोग पहले मान के चलता था अमे सियांग। आज हम ये आबू बानी दंगन से सुन के ये मेरा नॉलेज भी वो चेंज हो गया। लेकिन हम बच्चा है, आज हम 27 टू 30 इयर्स का है, लेकिन ये सियांग जो है, कब हमारा बस्ती में कभी किसी का चीज चोरी भी हो जाता था, तो उसके लिए हम लोग अमकांग करता था। मामा लोग सियांग को, सियांग का नदी लेके अमकांग नीला पकाई। देमिलो ngolu holy declare toka minam kamana, हमारा सियांग पहले से होली है, अभी भी है। और according to Hindu mythology nudoko में, यहाँ में हम लोग, ngolu आदि लोग सियांग बोलता होगा, लेकिन ये ब्रह्मपुत्र का ओरिजिन तो सियांग ही है ना। तो इसमें कोई दो राय नहीं कि ये जितना गंगा, यमुना, सरस्वती, ब्यास, जितना नदी है, लाइक सियांग जो है, सियांग नदी ही है ब्रह्मपुत्र का ओरिजिन। तो कैसे वो होली नहीं हुआ, ये बात भी हम लोग को समझना है। और एक्सपोजर जो करता है, अभी से ये समझना, अभी से सियांग लुकुमा में तो का सब बोलना है, ये ब्रह्मपुत्र है, this is not Siang. तो इसमें वो third number point में ये बोलेगा कि ngolu उसमें जितना है, ngolu rakim holy declare nam kama है, ngolu ke holy है, melo konno ke peki doki amkem ko ngolu Siang ok aki ahila langil amka dokangem kom ikudung. Deke fourth number point, Bogum Bokang, fourth number point no direct ala do. Say for example, हमारा जितना सियांग का एक्टिविटीज में है, अभी तक जितना हम 12 साल से अभी सुने, ये कंप्लीट होने से 12 इयर्स हो जाएगा। तो इस बीच में जितना यहाँ का वो है, सब जानते हैं। हम लोग का उधर एक नदी है सीमांग, और एक नदी है यहाँ में जो बहुत पॉपुलर है, यामने। सीमांग नदी में भी आदि शंकर ने पब्लिक हियरिंग भी करके रखा है, सब कुछ रेडी है, लेकिन वो डैम अभी तक क्यों नहीं बना है? ये मेरा क्वेश्चन है गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल प्रदेश से। यामने रिवर में भी सब कुछ करके रखा है, ड्रिलिंग श्रिलिंग सब करके रखा है, तो उधर क्यों नहीं करके हमारा ही सियांग में क्यों बनाने जा रहा है? तो जितना मीडिया बंधु है, देख के कोई कोई जैसे याई बानी दांगेन ने बोला, आज वो तो मर जाएगा, चलो हम ये दुआ करेगा, याई आज से लेके भी आप और 10-15 साल जीना है। लेकिन जितना मेरा जैसे यूथ है, वो उम्र का है, अगर ये सियांग अपर मल्टीपर्पज डैम बनता है तो 27 विलेजेस सरपास होता है। अच्छा, 27 विलेजेस सरपास होगा। हम दुनिया का कहीं भी कोना में जाएगा, हमसे पूछेगा, मेरा एक दोस्त आके दिल्ली से, मुंबई से, कहीं से भी, around the globe, हमको मेरा बस्ती ले जाओ, चलो आपका बस्ती दोस्त एक बार ले जाओ, ले लो, हम अपना बस्ती कहाँ दिखाएगा? वो तो मेरा बस्ती नहीं है ना, हम उधर तो रिफ्यूजी बन के बैठ रहे हैं ना। ये मतलब हम लोग ये डैम का अगेंस्ट में प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हैं, हम लोग अपना आइडेंटिटी बचा रहे हैं। देखो लोग मिंगा पे नाम कौन है। और देखिए, 5 नंबर पॉइंट ये बोगुम बोकांग वाला तो जो है, उसको तो ये सियांग रिवर का जिस तरह से महत्व है अबोतानी क्लान को लेके, अबोतानी क्लान में जितना हम लोग आदि है, एक हाईएस्ट वो है, ओपिन ओबांग जितना है हम लोग का है, वो होने का बाद हम इतना बोलते हैं। इसके बाद जो हम लोगों ने ये पॉइंट तो मेरा कंप्लीट हो गया, लास्ट एक जाते जाते एक पॉइंट रखना चाहेगा। वो जो हम लोगों ने गवर्नमेंट को, डीसी सियांग को रिप्रेजेंटेशन सबमिट किया, वो पैरामिलिट्री विड्रॉल और जो गाम सस्पेंशन को इमीडिएट रिवोक करने के लिए, तो हम लोग का डेडलाइन आज खत्म है। तो उसके बाद आज खत्म होने से का बाद हम लोगों ने ये सितंबर अंदर में हम लोग बंद कर या कुछ डेमोक्रेटिक मूवमेंट करेगा बोल सोच रहा था, लेकिन इस बीच सोलुंग आ रहा है। तो सोलुंग में क्या होता है, वो लोग सब सोलुंग तो हम लोग 1, 2, 3 है, लेकिन कोई कोई बस्ती इस बीच में आता है, तो dem mibon do langol Solung do do himpa disturb min hima ju kam do hai, ye me ngolu Solung ne dorong after 10 lo ngolu Siang lo ngolu ka demand de mila bon kol ya democratic movement inam ka dokom. Hilo ka alak ina, hilo ka ala mana. Dimo bangko kala idola hime. Adi sude, Adi lega kamne, sip lega kamne, delokke ngolu sip lega, sip in numelo hile konem Upper Adi e leidung. Damam pito milo, holo Upper Adi de sip party hi, Peiko rua hin lekon dem areko hin paye, idokom ngolu are hin pale mang ya ngolu Lower Bel, Mebo, Pasighat takam lega kom midung. Iye ko melo ngolu democratic movement ko announce le ye melo dan. Hilo ka ane hin boning em tom ila ngolu. Delo iye namo kom nuko point lo. Puibi lai kam nuke to ludola, ngok agom em luinye, sa, takamem agampe, Adisu duya ladu, Siang indigenous parla duya ladu, agampe. इसलिए पीएफआर का सपना अब छोड़ दीजिए। उसके बाद दूसरी बात यह है कि जो मिलिट्री फोर्सेस, जो central arm forces आप लोगों ने यहाँ बढ़ बढ़ के रखा है, इसे आप कैसे बेफजूल खर्चा आप क्यों कर रहे हैं? हम लोग का एक ही एजेंडा है, हमको डैम नहीं चाहिए। इसलिए आप इसको कहीं और डिप्लॉय कीजिए, ताकि गवर्नमेंट का भी पैसा बचे, गवर्नमेंट एक सेकंड में भी कोई प्रेशर ना आए। इसलिए हम यहाँ से आपको विनती करते हैं, गुजारिश करते हैं और मांग भी कर रहा हूँ कि आप यहाँ से जितना सेंट्रल फोर्सेस है, इसको विड्रॉ कीजिए। देन रही बात हमारा ये सियांग का, सियांग नदी को आप जो दर्जा आप गंगा, यमुना, सरस्वती, अलग-अलग रिवर को दे रहे हैं, हमारा सियांग आने हमारा पवित्र नदी को भी आप उसी तरह का दर्जा जरूर दीजिएगा। Ngolu Adi ekam endorse kala diye. Ne bode alu enam kamang, tolong tini, once again, teme pinaru nem kumhidung, ngo gyarnaru ko muhikai, hilo Adi Bane keralo, kebang ko luala, ngom abu abu tini mu ahila, hanukom luka toka emnamem luge mola, lumem ko kai melo dan correction em ibi rulang ko ika, ibi rulang ko ika, emla, taka iye ko kom ai, emnang ko ka, emla kumhi ganola, tuhin rono no mongkolo bulo, ngolu takamem agam kamola ika, Adi em agam kamola ika, Adi em disaster ati kamo maeka, kenna pane Adi lok lendung molangka, migom mite Adi lok lendung molangka, emla, kumul gana lo government holo luiye, SIFF long live. Thank you, Sir Tabat Gamo, for the powerful speech. Delo ngeme, ngolu page, ngolu Abu Bane Danggen ke agom anyong ko tatkilaju. Abu Bane Danggen, no request du, ngolu ala agom anyong ko lubi. Kido kido e. Holo dure kido e, kari kido e. Bilen runa. Rulan na Donyi Polo. Holo ke tuhin rodong, mongko rodong e mongko muhidung. Ime ngolu me Adi legang em lubo hido em. Adi ahi amo legang em. Lubo hido em, kabo hido em, tatbo hido em. Meeting em organize bona, organizing chairman Omin Tate advocate, delokke holo committee members, Adi Bane lega ager gerbona, Adi homaj lega ager gerbona, SIFF loke mani runam chairman, president, ngoke abing Lamok Padun, delok big team, kera holok duna, ngome takarem ka oyana, abu abing Kining Tumilon mo, Kaling Kabaru Tum Kining. Delokke, Adi among ka oruna hime, hilo ke ngolu yeke dakke hime, ngoluk doke tingkang lendang adak delokke lenbom yebom nam hime, beli lisum kesana ati ngoluk heritage site me, beloke kampo runa ahi among takam hime, ango bom hila, ibom na, holoke ngoke, dunaru pe ngoke, mengke hina ngok tor ke ngok ai beke ane keji. Ngolu Pasighat keju belo dudula. Adi lokke ekdom last jaga lokke ngo adung. Dapi bekke. Ngo dapi dolu keba eluge mayepe. Ngo Tamat Gamo ke opinion em share kolo adung. Hino ngo geku keba luka mahamang, himo keba luka mahamang, karku keba luka ngo hamang. Ngo Adi amo lega e. Adi ahi lega e, Adi ke younger generations, future generations lega e, mibom dola Tamat Gamo hedina, mote lokke habo mibu. Ngom miname, hu age lunom lunom le hedina compensation e biyepe, idokom, Adi elang ngolu, ne ali homaje tanye idokom, ne ali ngolu akyame. Ngolu aile anso jaile janso ila somaj iname. Koror ko yarlik akom 1 second do ngoluk tere kotom. Delok lega ngok ankie. Hupak ke ngoluke luka bomdunam, ngok kati bomdunam. Chakma Hajong kedi, ngoke ali birok kedi nge imaye naya, imaye naya. Imaye na mang, iye. Demi puye milo iye. Demi iye milo iye. Dem guarantee Allah lelangka. Ngo aye kabe bele hitu. Ngo to mang YouTube lok takam hua ge. Smartphone bomna kedi takam kadu da. Edit kola bulu melayen, edit kola yalayen. Hupak takam ngolu yakumang. Adi ekom yadar kai, adi ekom ken kai. Hori nikine ngolu ke kom daddine, migom mite daddine. Migom mite kedi hokke mojburi ko kadung dolung kedi ne. Menungai ahu bede bulukom kadungai adi legangem, ahu legangem, amo legangem. Idokom promotion lega e, dorma lega e, transfer pe hola. Moko dudu ne. Bulumkom boje kom paglo ma eta. Al kenyu miolo bulukom dudung. Model kenyu balok ke ilange la engko engko jaga lo adi e dudu di dolung e noruk ke yemin ke duna moko. Meme ma akon akon ibe direng de lubeng lureng de tiang kue kenba ne. Muta hotel lokom. Sakusa binong kolokom ide kai. Deka dem kom maaf langka, ignore langka. 90% adi e. Dem komang. Emrong eme. सरकार हम लोग मीडिया बंधु आपके थ्रू, आपके माध्यम से मैं कहना चाहूंगा, अगर हमारी समाज को डैम नहीं चाहिए, सियांग में डैम नहीं चाहिए, तो पीएफआर का क्या सवाल है? हमें पीएफआर या डैम, बड़ा डैम बिल्कुल जरूरी नहीं है। और मैं इसी मंच से मैं कहता हूं, अगर आप सरकार हमारा पीपल फ्रेंडली सरकार है तो इस आवाज को आपको सुनना है, इस आवाज को आपको मानना है। Democracy holo tu, public amin boss e, public ka agom tanmana government de iko government e. Idokom ngo muidung, ngo विश्वास ko kadung. मेरा एक विश्वास है, एक मेरा मानना है, ये सरकार भी इस बात पे जरूर मंजूरी देंगे कि हमारा समाज जब ये कह रहे हैं कि हमको डैम नहीं चाहिए, वो भी सियांग रिवर के ऊपर mega dam. Ngolu tu hupak ko एकदम एजेंडा gayu bitung. Yes, आप ट्रिब्यूटरीज में बनाइए, हम एंटी डेवलपमेंट कतई नहीं है। आदि समाज वेलकम करते हैं, आप ट्रिब्यूटरीज में बनाइए। You dam every tributaries of Arunachal Pradesh and my district, my Adi people, inhabited Adi people area. We welcome that. But then, our protest is mega Siang Dam, where we are going to be killed and where our lands are going to be submerged and we are heading towards devastation. That is what we are gathered here for and we are demanding for. Iname dolung kedi, और सरकार का अगर कोई यहाँ एजेंसी है, तो आप बता दीजिएगा सरकार को, अगर आपको इस तरह का डिप्लॉयमेंट करना है, पैरामिलिटरीज भेजना है, तो आप पाकिस्तान बॉर्डर पे भेजिए, चाइना बॉर्डर पे भेजिए आप। हमारा यहाँ पीपल फ्रेंडली, इतना हम लोग शांतिपूर्वक लोग हैं, हमारे ऊपर अत्याचार क्यों? Delok e gole kone muidung. Mahi ami kede iri inyoko muri inyoko muri manaya. Ami kapporuna amo hime. Bulu hekena amo pama itula. Ngoluk takame me. Longa ko terigan yunyong moto ya idune. Mangoluk ahe amo him ya langkam eme. Kamo tula idune. Deke kono e tengo mengadung. Iname nolu. Hilongo, holo nolu me lunom enam tungo technocrats tumang. Idokom apu tinam konem lugi hika em habom hidung. Iname nolu ngo kunggap kunggap dung. Balokke hala tormin gala mangkom torna kedi nolu torbo yang langka. Ngolu moral support, every support em ngolu biye. Ngo holo atkala ngo dolu ge me de ka ala muli dolu em duna me kom. De be kom lu tau dokam ko iye nam de. Adi homaj lega dem kaye holo. Emla takame dudu namoko. Hokko belokke kome. Ngolu takame muibo hidung, nolu dan adi ilangka. Ngo hime, adi ko ngolu ke seat ka jokke lubone lutu di, him points ke di, him ngolu takame ekdom perfectly him demand ibom langka. Delokke ngolu turdung arang deme, ngolu him torbom pelagie, tamak ke lega emang, lamok padun ke lega emang. Dungga apang ke lega emang, Adi homaj lega e, ye takana ko kedi buluk lega e, ngolu him ibom pelagie. Aro nu milo ngolu ye namem tu yetodung. Iga yelangkom ngo jodi lalo si yemilo, ngo gombe akini refugee ye. Kenggap kenggap yelangka refugee ye. Chakma Hajong ede ngolu mirem yana ami etengai. Ngolu ahi among eme ngolu ke kampo yatuai. Hilo kapela Chakma Hajong refugee ngolu go back, go back luti do ilu. Only because of such big dam. Hakana big dam ko pila displacement ila. Kera dalo Vietnam kom lunom gela bikuma iko loge. Ulo gog gog hela idu ko. Dekana longem amo ma ka penaruna nong ko ngokumdung. Donyi Polo tu hunro do mokoro do no bali hun do ngokumdung. Aya, aya, aya dekana. Ngogami kedinga me. O anaria ino no rumaru eka, rumaru eka no tu rumang kera dalo ko no aya bubitung. Aya mong kampo ne ngolu bitung. Apa na holo ko me. Mumem na mudo ko me, mumem na keding em dane. Muji dong ko no hokti em bilangka, ake marem bilangka, emla. Ngokumdung, tuhuno dong, mokoro dong, hulok adu mena hime. Kani tak tuh kabi maika. Hul nommo ko protection bika em adu ne. Hulok legang ko moko luka em adu ne. Aki abat kamo maika. Takam ai, ria kumilo kom en mogi molang kuka. Nom kum kolo adung, nom kum hibom dolang, olu ka mohime. Mohimi kam kolo mo pa adung ne. Ne la tu hiro dong mong koro dong ha. Nolu Kenya ne, nolu Rune, nolu Pune. Ngolu lumem ko kaye milo kom ngolu mablangka. Adi homaje imem ko kaye milo kom mablangka. Ngoluk ke hindok ke, ka runa amo pubi na hem angola. Ha, ye ena generation se ngoluk ke kom doke tingke page kala yedo e. Migom mitem kom holok ulen hitung. Aru lenye tete ngoluk ke migom mite amo hidu ye milo. Ike toka poisa re ngoluk yarnum ye milo kalang ka dolung tede. Huak ke mima te bom na ango bom ye. Kangko ke dinga huak ke school lo ke gairu sincerely porina ke dinga tas ke liro bie. Ao tiro bie. Kalo belo duggo ye, ana abu em luti ye, murkong em di, kolo, kolo, kolo. Deke kono patu da. Emla, delo corporate ke dinga, hupak deme idung ngolume. Bulu ngolume cancer ilit em idung. Ngolume, ekum ekum em pura borbad mo em idung. Menggap langka. Sunterang ane lo, ta ume ala pura donam ke iye. Aye, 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 ye enam ye to muhila. Muhimem ngon mem dan ma ka. Apa na ami ke lega pe. Adi homos ke. Future generation lega. Kampo na ome awe himola muye melo. Him fight ngol idak pelagi. Ngo day one de ke ludung. Anyo ngo ko de tanyima dolung ke abu abu ke de. Maaf ko dan do lan ye. Him lega him ludoru mulo mula. Heke legang ko ikaru do mulo mula. Ngo gabu yegana kidinga, ngo gabu yegana kidinga, mumem tu mulo kom, imem tu mulo kom. Ngo ikado mulo mula, kera delo kom ngo yongong kito. Ido kom de ngo gyar mang de, doluk ke dem ngo itom blame bidan mang. Ngo gyar mang ngo dem ila mang kai, lula mang kai. Delo kom ngo luto, ngo ke target de no de. Service lega luye me ngo, pension benefit kide hem kome, new pension benefit em lula bulu em ngolu, agir ina kide em ire na em ngo body em luto. Delo bare lo ngok ke demand ko katu ai state em ngo hime, Eastern Parliamentary labo ye. Dem ngo torbo ye, em la ngo em lutu ai, education, delo ke health sector, deke de tu kadurung agenda lo, dudaru pe ngo dem lutu ai. Ido kom, delo lubom dola, ngo, nolu bulu ngome de ilai ka emai de dolung kede. Ahi amo hin yoke melo ngo de lu ahi de hin belu kamai. Ahi amo hin dan dolung kede nga nyongo ma ngolu takam mili dola ilai duka. Emla delok ke government em ngo ludung. Ye holok media kede holok ke through ludung. आप अगर people friendly सरकार है तो आप जितना paramilitaries है, central arm forces है, इसको आप विड्रॉ कीजिए, तब आपको हम लोग सलाम करेंगे। ऐसे हमारा ऊपर में मत थोपिएगा। ये मैं इसी मंच से मैं गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल को और नेशनल लेवल का जो सरकार है, उसको भी मैं कह रहा हूँ। Delo bare lo, ha, lu enam tu kamang, no dam means, third number itu amang em ngomidung, iname bogum bokang, hilo ka ana kidinge, hia hime hia mani ruto da, hia ngane him kumula ikutu da, demino aro e, hia ngane hime, Ganga Yamuna em, abu abu dem, nodi rivers kidinge, kapekisa e pavitra e manila, butta e mani dude, ngoluk ya hime mani mai meno tu Adi samaj em neglect nam pun. Delok lega, him ko ngoludu, ngo chief nolu ga lubona him ngo endorse do, aru 100% ngo him tolik do. Aru dem ngo demand rupa lagi, drafting committee kídí lo kom Allah nang ko ye melo mark la nang ko ye melo kom dan kom ngok side lo okay iri lai ta. Delokke, ha, de to asi lega dem luto. De maximum atí em ko cover am mui hidung, ngo ekom lu em ana de, abu abu de kom tumi lo nue, ngom emelo Kenya ne, ngom emelo luji ya ne, abu abu kídí ne. Delok legaru, ngom ijiru, lam tung, karon ngo kin hidung, ngo kebal em leko nem sequence takuma do, lumem luram em kom ngo boje ludu. Ngo lumem luram ko katu, melo kom abu abu kídí ne, huk lutin ne. Lujun bidoku em mela bulu kebal gairu rubi a, ina me. Organizing committee nom ngo thanks em extend do. Tumilon mo abu ane kídí, ana kídí nolum mo kumhi berok do, noluke torbom koloke hilo e ngoluke ahi pulum mangada. Aru hekepe nolu toria bom ye belo ngolum puluk di kamaye pemdam ko ngoku ina runa ke kumdo. Delokke SIFF ke chairman, abu Tasik kom dudung, akom lekon de tige bone, abu nolum mo koida lodo, lodi ke ngo yemin gala mangkom, Rodi ke ngo dangmin gala mangkom, nolu ibo ko long ko ngolu ko manyong ko santi dune. De mamilo, du o du ma yengai, ye o ye ma yengai, ina me tapa me ko kumi dung, hu ke duo ina ke yengai kom, one point agenda, ina juka, lungu lurang kama juka, ngolu adi takam ke mena me, Siang hono den ima dong belong mui dung. De ina me, ye bulu de Adi em nehidung ne. Da ami kídí de mui me mui ne kadupe. Igela Adi me Adi ko mui hila, Adi me aya hila de ye kom Siang de tomai. Ina me dem kom ngopewe nudung, tributary solok kem tuluto, ina me, enang gelang kula ye milokom. Pinaruna na ngolu takame kampo ekum lo pein mulang kuika. Lungan ko luto melo mabru lai ka, mabru lai ka, emla kumge dola, Government of Arunachal Pradesh ngo appeal ko idung kuda, ये जो डैम का विषय है, इस पे आप गौर कीजिएगा। So, various societies of Adi Belt, Adi community in Adi Belt, special invitees from every corner of Arunachal Pradesh and Assam, resource person, exposure talk chiefs, media fraternities to broadcast today's event, and my dear project affected families of entire Siang Valley, Siang Valley. Sir, since last 13 years, since Siang Indigenous Farmers Forum are strongly opposing against the construction of mega dam over Ane Siang River, for which team chiefs are untiredly putting our effort throughout the year to protect and safeguard the gifts of Ane Siang for the people of this Siang village. During this period of more than a decade, chiefs have held several meetings, peaceful meetings with Government of Arunachal Pradesh in DC level of two districts, Boleng and Yingkiong, many times, and even at the state capital of Itanagar also with the Honorable Deputy Chief Minister of Arunachal Pradesh. Despite of several meetings with Government of Arunachal Pradesh, still our truths are hide by Government of Arunachal Pradesh. They never delivered the ground reality report of the people of this Siang Valley with the federal government. I mean state and the central government. So, we have meeting with government does not visible any fruitful result till today. That is why today we are bound to organize this Bokum Bokang Kebang so that the noble people of Adi communities and abroad will certainly know the sentiment and legitimate rights of people of this Siang Valley. So, therefore, today you all are being invited here that SIFF needs your feedback and backup support in all angles, keeping in a view all the noble speakers of today's Bokum Bokang Kebang are requested to resolve and pass the following resolution. Number 1, no dam, no PFR over Ane Siang Lake. This is the fundamental principle of Siang Indigenous Farmers Forum. Number 2, immediate withdrawal of unwarranted deployment of Central Armed Police Force, CAF. Number 3, Bokum Bokang demand immediate scrapping of Siang Upper Multipurpose Project, SUP. Number 4, Bokum Bokang will welcome the authorized power developer to build small dam over various tributaries of Siang River under Siang and Upper Siang district of Arunachal Pradesh. Number 5, Bokum Bokang Kebang unequivocally declare Ane Siang River as the goddess river of Abotani Kalang, based on the reason, based on the ground that traditionally, culturally, and religious belief system, like the people of India used to believe river Ganga and Yamuna of Central India. Lastly, without taking undue advantage of my brief speech, I would like to thank, on behalf of Siang Indigenous Farmers Forum, thanks to the people of Panggi families for serving such a wonderful, wonderful hospitalities for today's event. Thank you all. Long live, long live, long live Siang Indigenous Farmers Forum. Thank you. Emla, gítak tabung em moment ilang iye hidung. Ho ibong ara hilo. Dekdinge ngolu government em kum ijo hila. Dekdinge keling kebang em kum itung. Doying em luin bilamang nolu bulu takame kom, social media lo, YouTube lo, Facebook lo, ba ati-ati takam lo kain. Hime ngolu beteru pe dudung, dekdinge memorandum em kom Prime Minister level lo pe PMO level lo pe konno latest 14 engko delo kom, July delo kom bito. Idokom, hupak lope, ngoluke atí inam takamem, ngoluke kabla rila, representation binam takam, public loke duban kipe ibomnam takam, kagos em kom sorkar yang. Inyok bidung, aipe pímomang, menam poti long ngolu mekum bondung. Delok longem, Inam Gram Panchayat pillar em kom. Sip legape, Siang em Siang dam him pemarope opposition idung emla. Dekom sorkari e, jobordosti suspend ibila ibondung. Iname moko dolung kedia, mungkin nimala hiloke loke hima, nolum bulum. Atorung mulai matula hi luna kene Siang Upper Siang hiloke. Ami kídar hi, ahi kompenam ami kídar hi, kabi luna, dem nolu bulu hilo, aya laika, menggul laika, emla, dem ngo delo, pebe gitu. Iname, ngoluk si perang kídar ekom, detail takamem, hiloke keba longe hilo, luin mang emla, mema peka. Detail em pagiape ngoluke inam movement takamem hi bulu, kene pane takam bulu, ati takamem kaintung, iname dem, somoi lala ngo keba him lutu imang, lupene lutung kídare bojedung, ngolu public tung, somoi em ngolu adjust bila pun melung, iname dem ngolu sip erang kídare meji bila ruka emla, ngo nolum kumbatung. Iname dolung kedia, hiloke, nolu, bogum bokang long, keba long, noluke ngolum, aya pename, ngolu, kumnam point ke nolum lengka bitung, him point hime nolu, him resolution him hilo, mo bilangka, pass bilangka emla nolum ngo kumbatung. Point e hikepe idung, 1 number point, Siang Indigenous Farmers Forum lok de ngolu principle pekom idung, ngolu Siang ai hime, depelai epelai, ho dam pudi maika, ho PFR ibi maika. Emla de ngolu berau dung, de ngolu homesa, sorkari lok lugom nam ati point. Number 2, 2 number nape, arke amo hilo, umi jo ila ngolu ikito name, jobordosti ngolume army melikla, Central Armed Police Force, Police Personnel Force melikla. Ibom nami, bogum bokano, hilo pelong hilo, withdraw dong kupe, demkom nolu, pass bilaika emla nolu. Delok rong emla, bogum bokano, hilo pelong hilo, nolu tobilangka, Power developer. Power developer ingkone, de ingkoloke agency lok idokum. Dem bogum bokane tobilangka Siang ahi ho. Oling ne. Ame ame ne ahi kídar hilo. Nolu damun pebilangka emla. Hiya him pebima peka emla nolu point em hilo, lebilangka emla kom, 3 number point no nolu kumkape. 4 number point no. 5 number point no, nolum ngo, nolum kumdung, hiloke longe hima, bogum bokana, bogum bokano, Siang ane hi. Donyi Polo ahi kope, hi tani takam loke ngoluk abo tani emnam hi loke lengko ahi ko, hok ato takam em ngoluke tunam em ikedung, ati takam em mungkedung emla, nolu hime hiloke longe lo declare bilaika. Declare bibom nam point e, mane Siang ahi ngoluke menying konyi kai maike lenda ka dak delok kai ngoluke tokkue, dungkue, traditionally ngolu hilo, ngolu mia engkue, doi dormua hilok ilendung, tori amua hilok ulendung, Karsar ato gijja de hok ilendung, Delokke ngoluke religious ngoluke believe kom hilok ilen dung emla, dem ngolu bottene ane Goddess River kope amin kope ngolu hilo declare bilaika. Kapeke ape Central India belo Ganga hi beme, Yamuna hi beme, beme mighty river kope, religious river kope, cultural river kope, Indian government e declare biduding, delok kape yang ayu ibilaika emla, nolum ngo bokum bokanom kumbato. Iname, dolung kere, ngo, nolum pun takam, ilo miri liga, ngolu mekeni mangkai, nolu kebalume, ape, hiang ahilo dobordosti ngoluke dumne kene hime, ahilo ngiligak emla mengom dola, him ngok lubum nam poen hime, mengga pilaika, delokke ngolum, Arunachal ne proke, Adi community sime ibin lo melom na sorkar ya, botteru pe kuse ngolum inam him nolu aya wilaika, him ahiem mo elum mo milokom, hiloke long lokke nolu alak lo nolu melika, basa yekom nolu, hia ahi hia nolu gule yekom nolu emla, ngo kapi dola, ho, ngo akomum muindu. Iname, dolung kiri, ngo, ngolu resource person eke kom telok belok. Ngoluke Adi somasem, ngoluk Adi ke ane abuem, he bodum himona hi yela. Dem bodum hina dem mahilo ngamin bidungem puyene aya no hoine. Nolu homa kamne ngolu maye. Nolu ngoluke dama hi pumola bina hi yela. Hi ami yela, hi uyu hi yela. Himmi ngolu, himmi ngolu malen palagi. Behilo tare hi, tare hi to, tare hi ma, tare hi ma. Be ngok kalok paso kamang, anying kamang, kenong kamang. Iname, ngo bumidung, ngo hi mangkam dung, mangkam dung kong, ngok Adi gidang yang menyong ngo mamu itu tadi. Delok lele, ngok YouTube lo kong ngoludung, Adi aimang, Abo Tani kalen dem name puilang kuka. Abo Tani kalen holo, daktina baba kone kadung, Mising e kadung, Miri e kadung, Bori e kadung, Bokare e kadung, Nyishi e kadung. Daktina kiyung e ma kadung. Idokom, de ngolu Abo Tani ke ao atan. De hilo hol ang pelang. Delok lega e ngo, nonum bulum, ngoluk Adi ke tumilon mo, delokke kenna pana abu abeng, delokke ngok media person angong kiding, nolum bulum takamem, ngok luname, dam leganem tuha ngol hingmang ko pai. Dam le mel kapeke saye nolu kom kendung, ekum lok duna mine ngom kenyang pai dam leganem. Iname, ngome, nolu hilokke agenda him anyong anyong tara dola, ngom luna kidingam ko ngolu bieku. Iname, ngom luna kidingam me ngolu dung, bulu ngom ludung, ngolu PFR ma sign to ne ngolu dam em tong. Deng patung mela PFR em sign to dam em tong. Tangen ke dulu hilo kidi PFR test ina mem reject kue corona. Ek tako reject ko kamang. Dai kom mene ngolu mena sena mana. Dai lega ngoko ngo YouTube lo kom ludung, ye ane me idokom, ye abu me idokom. Nome APL lega e, nom BPL lega e, sign ko lalang kam idokom, barok sign men dan ma. Da sign da ke nom hon MOU, memorandum sign ko mula, nom bal enclose bong. Dan tu no kahe kumang, BPL ko KG ko lala ru em sign men pe. Ida nom dam tana ko em bong du. Dakana dakti na miwa magro roya na. Dem kom, dolung ane ke laki ni toka, da abang kina pala tu, lunam kamang kendu. Dalo ngome ngo, ngoluke, hia da himeme, ngoluk Adieme, Adiem patto ngolu muina him mahui lo ngolu muine. Bulu mama ngolu aye da ludung kamang. Aye da hona dampui ka amang. Ngoluk Adiem muine goglik tu da dampui lang ka kamang. Bim min hino lupa lagi dun. Bim lumai min ye bala luye. Delok lega ngo, ngolum he ludung, ngolum Adi hoge MLA minister e outsider e. Ngo kono outsider koya, ngo Pakistan koya. Ngo Adi akoda. Ngo Aadhaar card em kalangka, ngo election ID card em kalangka, ngo Pakistan iyo, ngo outsider. Ngo outsider mang, ngo nyo boya ikau e. Ngo riga kitik kelen ne. Ngo mengko la outsider me. Alu pokin lega e, alu mirem lega e. Adi em patong lo mudo la kaila Adi tongkon outsider le. Adi ngoluma pek ani dang ne. Adi ani ko dang ne. One, two, one Adi, two Adi dang ne. Dake dem MLA lai, minister lai. Dake agom em lu, agom hotten agom em lu lai. Bí MLA laki ya, minister laki. Dem to bí ngol meng demai. Iname delokke. Ngo hilo, ngo kono ko pasi ape nandra mitoka, ngoluke huakke mingke line, Adi Bane ke tutdang, Adi Bane secretary ngo nandra mitoka, ngom kare bila mangkai. Bing ngo, aku ma tokom dala hok kabale ga anyong ko discuss ikam mela ngo tok tok ngom kare bila mangkai idakom, ngokom bime, doe manang dem, ngok tie manang dem, dem nang takam. Bogong boga hi ingkue la dolung. Bogong boga ngara halong ABK kami. ABK yang kamu mang. Bogong boga hi ngoluk, bogong boga kaba hi ngoluk Adi ke. Hotter la kaba nge. Hilo ke hete la kaba ho, angkumana ami de ngoluk Adi mang. Bí Adi em Adi to sinem lukuma eka. Bí ngoluk Adi lo second refugee Adi ikai. ABK lai, ingkuna organization group lai, Adi e kaptak, Adi e ridung, Adi e ulokdung, dem lai amana. Bí Adi ma. Bí ngo mingka idola, bí ngo alpadung personal remang, bí ngo miren tamang, idokom ngok somaj lega, bí ngo amin ladokom, bí ngo mingi pelai. Delong long me, outsider luyano ru, holo e, tuba nere holo, outsider luna ka ami yedu e, tu hur dole ngui ke dine, gua gamrak togu yo ngui ke hor janggo du e, lubilang buka, hulu ke lu wadon lubilang buka, nolu outsider em ka legala. Tournament hor boga du ne. Tournament Adi kua. Holo kala Pema Khandu no gabadu ne. Holo Modi ma amo pala iman. Dami outsider e. Outsider em luanem, outsider em luanem me ala, aike ami em yumdom, aike ami em, aike abang outsider luanem no. No ngoluk Adi em, no yenam no idokom ngoluk Adi em, ahiki leka mo ala, ahiki lelum mo ala, no him no yenam em. Ye ola ye ma ye, delokke, nokom no yenam miram dokom, uyum lokom. Dem delokke, ngo akon luname, ngoluke ahi holo, ngoluk amo holo, ngoluk security dorkar mang. ये हम लोग का जमीन है, ये हम लोग का जायदाद है, हम लोग को यहाँ कोई पुलिस प्रोटेक्शन नहीं चाहिए। पुलिस प्रोटेक्शन dorkar mang, यहाँ पाकिस्तान का आतंकवादी नहीं घुसा है, यहाँ इजराइल का आतंकवादी नहीं घुसा है। हम लोग का यहाँ कोई मारने वाला नहीं है। हम लोग गरीब है, हम लोग अमीर नहीं है। हम लोग से कुछ लूटने के लिए नहीं है, लेने के लिए नहीं है। लेना है तो हम लोग का जमीन ले लो, लेकिन आदि समाज को डुबाने के लिए यहाँ पुलिस फोर्स मत भेजिए। यहाँ में जो जितना पुलिस फोर्स है, पेमा खांडू सर, आप भी अपना गांव में ही रखिए पुलिस फोर्स को, अपना प्रोटेक्ट के लिए। हम लोग को कोई पुलिस प्रोटेक्ट जरूरी नहीं है। वो अभी ये पुलिस गार्ड dorkar mang. Ngom ayane, ngok abue, ngok ane. Ngom ayane, ngok teacher e. Damai ngom ayane, damai ngom protect ene. Ngom police ali ngom protect e. Dek lega e ngo nolu mulu pilo kom, nolu anna taka mem kom lulang kom aidola, ngo ayeme, hulo kirung em lengkan hitan, dek lengkan hido hilo kete bogum bogang ke mang loge, ngom gomling nang tak hime ngo, nolum bulum, ngom mila hela gomnem kom, delokke edit ko YouTube em kala ane kiding langle timtan ribina kiding kom, nolu yenam yenam lo, Donyi Polo e isare nolum kinam nongko ma ai pa imo langkang kundola, ngo agom lo luindung agam to. Ngolu takame hilo he, lodun ko longa ko ilang, dekine konno ke ilang ila, yeto tuto nam delo, dekine longa ilang ila, ngolum imona hekoi. Ye he ngolum he imotuna. Ename, ngolu dekepe ihidu. Aitum kone, aitum kone metinam pe he, dekina lodun lo hekti ngolu, ibom hila, engku eme, longa takam emum nusondung, deiname, ngolu bulu takam me huak, yetonam le loge. Lodun ko dumnam, longa he, dumnam idu eme, lodun, dum momina eme, imona kedi eme ngolu. Ngolu bulu hitum hiram nake, iyem, ngolu nolu bulukom, mujing ko pelagidung, kailala, hekena, amike, engotakanem, Adi Banem, dumre kinem, he, longa yo, kapti motula, riti motula, bulu, tungko rengkone, MoU paper sign na, deke kele igola, inam ruhum, buluk imam tungkum, takame, nuju hilangkula, Adi yeta lega. Ngolu takame leko langku juka emla muidung, delokke, aropak, nuju ingo be mulo, Adi Bane ngolum, development ko ibo, muibo, muidu mulo. Ngolu, dekina, takam takam ngolu area lokom, Boreng area lokom, Lungkong area lokom, ngolu Geku Mariyang lokom. Dekina, duare ena Adi Bane ke, duare ko engko me poi potarem, ego lebangem, delok education sector holokom. Dekina ipi name kandung. Amie ulo londo, amie ima yu kandunamem tanmun himul aidung. Tanmun hipai lagi ya. Iya me, ngo abaroring, ngo tu agom, boje luboka, lumaye, oke, teloke, hima du ya ka adi. Ito ne emna, munam ne, tatbok em hadung, ina me ngoluk fuak hiloke. Point, pasta point um, dekom. Hem ngolu ingo rudung, kolik dung, hum ingo rumai, ingo rumai emla, lugagal agom ni num badi lumai. Thank you. Udupe, government idung. Legal definition of kaiku me. PFR ime, corporates, private entity ane idune. Bulu PFR lo iko kodun mena me kedun adun na age mena kedun adun na iko kom kena kana. Ido kom idilo dun bulu PFR government lo submit dune. Government lo bulu agom lari gula. Ai do no PFR ai do. Deni momai. Deka papa government na. Government age ke responsibility. Lapanam kamang lagana government department gidare PFR survey na imang. Okay, dekenam lagalo ila government PFR report of kalang kula land allocation ame corporate kunam bilungko. Dibang Valley district lo PFR ame 2000 dutaglo Brahmaputra board ito, 2003 lo NHPC ito. Hilok longe lo Dibang Valley district hime corporate sam ingko ingko lo among bituna elo kami akon kena ya bak na. Ino binto. 12 years bin longe me. De among lo compensation to ten bituna kai me. Lega de legally acquisition ikabo tu. De ila compensation to ten bimai de aru molani ku. Dibang Valley lo 15 lakh ko dem mopanam proposal ila batung. Delo ko me aku ko nolum aina kentara lama ko pakan biru. Dem nolu propose dun. Amo nolu ko dun gain. Say for example, Dibang dem hupak ko monam ho 4500 hectares ko gidung. Idokom MoEFCC department dolo forest lo kedetin deke de guidelines kadunan hai. Kalau ito pak pa akan tung dem lo idut ko environmental clearance bila limitation idun hai. Dalok ke maya apa double yang among ko Forest Department lo absorb pe lagi. De Siang o example, 20,000 hectare ko among itu geru minimum. 20,000 ba 25,000 hectare ko among e gemilo, delokke double na among ko nolu bikupe aiye. Dem birulim lailula, Dibang Valley lo 15, 16 lakh ko dem moname. Delokke double na among ingko lo government e land acquisition idang delok dem, delok dem ko nolu pokan denul kena kamai ko kena pakatu. Dibang Korong Anggodang Siang rokko. Damro Korbola. De dum bottor namong eme. MoEFCC department, Forest Department dolo, deke de department dare. Land acquisition ilendo tala paper stage 2 lo dengkai. Deme Tiger Reserve pe dengye, National Park pe dengye ngol kenmang. Ida ko inam chance tadi. Dekepe na diare ko na himilo. Siang lo dem lem milo. O aru ko Mouling National Park ko lenyi dulu anap ko buka. Ibalang. Upak ko nolu poka dong, upak ke nolu ke stage itu PFR dem kompak in paya. Ngolu ke Dibang Valley o, Lower Dibang Valley o, dem molen la. Upak age idubong. Downstream lo ngolu kami duna kilale. Kenapa ine ine lang ngolu me ila metu na nolum upak anyo ko pokan ge. Compensation issue lo kom Dibang Valley lo 1600 crore ko government la bituai. Project affected families lo abai. Dila yam tata delok ada ko awalan bilang. Pain laku e kono tata name. Ipelang Dibang downstream lo flood mitigation protection ko itu ama amla government lo, central government lo 2014 lo 73rd Expert Appraisal Committee hi compensatory afforestation amun lo 215 crore ko bina mane dan Namsai lo divert to. Kape divert to la government amanu Dibang downstream ode, nolu project affected status pama de, community de kope kape ya. Deke na pe aye Namsai la mane dike. Hika tak pe, keno environmental clearance ame, Italy de kam bito. Delo kam, ngun ayo, tak kupaka. 2021 to 2023 rata ho. 2021 to 2023 rara lo, Dibang Valley District lo, on record, Forest Department e 11,000 hectare, mane 22,000 pura angan among ko village reserve forest absorb toku. Kenapa absorb to Dibang Dam lo ke dobajana among ko absorb na lana ko kala. Ido ko, upak Italy lo, environmental clearance ada me, compensatory afforestation amun lo ge ingkona fund lo adung ne. De on record, government record lo kadung. Da mana me Tawang lo ike divert igen. Dekapak pe nolu ke Siang de lokke upfront money ko den ma CA fund ko den. Ba ingko ko den demo kenmang. Idom nolu aro palang de pamai, ayo ko district lo gini. Dekapak pe ina. MoU lo kom nolu katoka. Siang Dam MoU lai, Dibang Dam MoU lai, ingkona korolok ke MoU lo kom. Elo government nang NHPC lo deng, sign bo deng ai. Airu atgu telu latung. Nyampo lok ke longe lo dam e ben milo. Ke NHPC ko risk lamai. Government nang mati tabi mai. Amna atung. Dam lo mata tobuka. Delo, upage, Congress government e. 2013 lo public hearing March 15 lo ito lo ing lo ai, Dibang Dam kan na. Elo, downstream ami kira lo ke demand lo ke. Flood protection wall, guide wall, wire grade wall, concrete wall ko mobi na. Oto bot bank in payments. Deme government e 171 crore ko central government e sanction bito. 68 appraisal committee 2013. September 24 month. Ako government ayang lo ido ko. Abalam sanction nang lok ke. Kita king ko na ni mane 2 years mela me. Utilize mamilo de lapse dumko. Lapse mane abang dalu ko district lo geko. Tawang ko dum kena. Upak apela, September polo ke 24 tarik gitai, 12 years inye. 12 years inye lo yamali lapse, lapse fine. Kemen dama. Hika pen agolu kami kula dalo, are la yedune. Deka tanggal nolu pakadu. I nolu ke bokong bokong ke agenda yang lain la. Nolu pakom. Kemen dulu na. Ngolu ke kisa nolu ipo nolu yang melindungi lo. Kangga untuk buka, sa. Bairudo, Sir Bikram Perti, General Secretary, Dibang Multipurpose Hydro Project, Downstream Affected Committee. Delo ngolu Roing side lo tatto. Jotir gumene, rangoke, akekene dolu lokkom adu pe Komkar longe. Silo, ngo noluk kera dakkan sidung, ngo ngamene, Mawari Yomso. Mawari Yomso, Adi midin kope, silo noluk goralo, adung, erinna dam leganga, JP ko kato Lower Siang 2700 mega dam, JP company Congress somoy lo delokom ngoluk dam akto, silo, ako sum hima ngoluke Siang Upper Multipurpose Project mega dam sim akkol hadung kudake. Dolu, especially SIFF him ngo airupe koitung, SIFF ko lenla, ngoluk Adi dumrek ke, kotterupe, akon dunam dam lega sim sibe, Siang Indigenous Farmers Forum atangge bodung, Tony Polo Isor Ayala, SIFF ke President, General Secretary eme, Executive Body, kakao man hime, aru tolduk ke bodope aina, kina beramnam kamape, amla wadi wolak ka amla Mawari Yomso. Kumlik dung, ngo, agenda hok direct diam dung, ngokke dam ipa imang, no dam on Siang River. No TFR. Delokke, ngoluke history, itihas lok lue meloko. Abo Tani ke, ngoluk Tani tokuna, tribe community si, Siang ada hima Hindu, kapukisa Gongga, Gongga nodiem dena komdun, ngoluke Adi ke ada Siang de, dena Asia dena koronga, sim mega dam ko ibo meku melo, Adi nyogie, Adi nyogie ngolu bidu. Ina mahi ngoluke telok, Tibet China telok ke, bukuna ku abo, ada abo tongkula hoilo ho ngolu dudoko. India ho Arunachal lo dutokom, Siang kobu hok Siang kosing ho ngoluke hi doying history, migration, ngoluke culture, takame Siang ane ho ngolu ikedung inama. Sim Siang ane sime, Donyi Polo sedi melo kapuni Siang ane hi ngoluk Adi ambitun. Sim sekeru pedumo toka, solo dam duma peka emla ludo. Dolung kídar ngok kanampe Narendra Modi, Honorable Prime Minister ke office gona Delhi belo, ngoluke Adi, Siang dam tomang emnam kobor batori ka hime, Itanagar level lok, ba Adi MLA minister level lok lesuk tune yang lango bodo. Delhi belo, Delhi eme meram mape. Jodi ngok suggestion ko. Train e kadung, rail gari e kadung, aeroplane em bomra me belo ko rail gari e kadung. Delhi belo dale ko peaceful dharna ko duye milo. Loli ko dubo milo. Sibe ike bola dubo milo Delhi belo. Anna Hazare kisane, social activist kisane. Kape kisa Congress samay lo bulu corruption against lo ito di. Deke kisana mega dam BJP lo lorumana policy hima. Aipe bel dharna ibom yemilo, Delhi bel ibom yemilo, Delhi belok news channel, Delhi belok media, longe lotel lo pura gute Bharat, mane India si, o Siang nodi ko kadu, telok indigenous local ami Siang dam toma, emla yume yum tello All India media kendo pe Delhi bel dharna ko imilo kenna e. Narendra Modi Prime Minister kom hai. Adi tomang emna ma. Oi yume yum tello Amit Shah bul Home Minister kenna e. Ngolu movement is strong do. 98% e Adi e tomang. Dam sim tomang, kintu mipe sole, mima sokang. O, lori mana apu kene kene MLA minister BJP government, tomsut tomsut la. Inducement, inom la, ludom la, binom la. MOU isuk podu, hitu hapke nam komit. Lori na ami da Adi ai, omang au de imai da. Dem ken pelagi. Inama hilo, Bongori Yomso. Bongori Yomso. Anti dam movement am support kol hadu, erla pebe pe ngo mingmo dakka kol hadu. Ngo politics lok lumang, 2019 lo ngo MP harito, Lok Sabha paito, PPA lo. Party odol bodol ila sokta kerapa, Arunachal Pradesh lokke spokesperson, General Secretary Arunachal Pradesh Congress Committee pe ngom bidungku. Ngolu bikadung BJP mondol 35 Pangin Boleng lo circular bidung. BJP dam tolang kamla. PPA kom BJP lo dumin lekai. Dam tola pemla. De political party em nolu kenpu aino. Party politics that road infrastructure development, health and education sector lo. Arin na development agera ibola dudi ibo toko welcome. Kintu Adi me petpena. Mega dam sim melarungka del politics kapai mo. Dalokte Congress ke stand e, no mega dam, no dam on Siang River. De ngolu pass ka. Ngolu leader Rahul Gandhi mekom bilik to, Mallikarjun Kharge mekom Delhi Parliament lo discuss lakam memorandum submit to, Arunachal Pradesh lo President Bosiram Sirak kom akak du, de ngolu Congress party e dam him tomang na pebe bele pe media lokom lukas. With this few words, thank you, takam agap aiye, ngolu tolbo ye, ngom hodai mepa itoka, sibem ngolu du, Itanagar Delhi laga kom emel kom. Ngolu yom som lukana itoka bas, ngo, tuidai. Takam agap aiye. रास्ता पर मैं नहीं आ पाया। तो आज हमारा बसीराम सिराम का प्रेसिडेंसी में मंगल योमसो सर को जनरल सेक्रेटरी कम स्पोक्स पर्सन दिया और आप लोग का अपर सियांग का इंचार्ज बनाया। तो उसी मौके पे मैं भी आज आप लोग का यहाँ पहुँचा है। तो हमारा मंगल योमसो सर ने जैसा बोला है, हमारा कांग्रेस पार्टी तो उससे आगे है आप लोग का साथ में। तो हमारा पार्टी का तरफ से यही है कि सियांग डैम नहीं बनना है और नहीं बनेगा। तो ज़्यादा कुछ बोलने के लिए नहीं है, तो आप सबको फिर से नमस्कार।